Iko lama ni hal chal naiga di kisa bom tuyungja hingke taisa ketal khaina bagui tabab deke khaitung hingke ang norokno sayada nok kwri hini ko nydi borok ni nok borok bom tike tong tini hingke video kisa khaina kha norokno phunukna bagui ang nydi butike borok kosto khe tong tui supply phaikha hingke tui uko balting ro narwgui se kisi chabusa toi tuku borok hingke tai lama gana bo se naidi abo hingke uko bazar chikon ta ayang thamani digi chung ayang o waisa bucho thamjago kisa hakchalo do chung tongnai bai tini hingke bazar o phaimani mui kwthung ni kwri khainai nanani ko nydi borok nok butike tong borok kisa kosto bazar ni phai supaika hingke tini hingke kisa komla pai tibukha 1 kilo 20 rupees hingke chini yango hingke ma 50-60 taka hayada idi tai atu bukhang kang molo thamani ko kaisa tu khabo tengano mai khusu kata bangki mai tanai khistu mane go koita tamai tong ta 5 ta 15 tamai tongo hingke ang taktinom basaka tango hingke tini hingke kisam phungo se maini songna bagui tong mui songi tongdu mui hingke dom bukhaina nolai chana chukia payo ang mani taisa hawi te thok bisingo thokpa khaimani gela man kiri tam khaine ba ko khaine te tikini mata oke toi phaya do yango letak petak naidi tui phaya kebo komla chamani ang tabo hingke ang dili phungo hingke gajor chabudu ish abo paitu manle haina mangnangkha thoke kisapano abang phungo sanai tabo gajor belai na dam komino keji 10 taka 20 taka se tong tong chawo room tui kuri bla room ko hugui manliya hingke hana te khesimi jaro simi rui to ni rukha